Baru-baru ini saya baca satu kajian daripada UMS yang tentang apa yang si saudara majelis cakap tadi. Ada 140.000 rakyat dikena batangan. Ini menurut Ketua Setiausaha Kementerian Wanita dan Keluarga, Kementerian Sosial. 140.000 penduduk dikena batangan, tetapi hanya 32.000 saja penduduk tempatan. Kenapa boleh berlaku begini? Baru-baru ini saya baca blog Datuk Saleh Said Keruak. Dia tulis di sana, waktu dia melawat ke Keningau, dia jumpa orang jual makanan sampul-sampul, sama jual sayur. Bila dia tanya, apa kau punya bangsa? Saya dusung, Mbak, dia bilang. Jadi kerisauan ini, tuan-tuan, bukan hanya di kalangan pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat, pemimpin-pemimpin dalam Barisan Nasional pun ya risau. Cuma kepentingan periuk nasi diorang lebih daripada kepentingan hak dan rakyat Sabah. Itu yang masalah. Apa salah kita tinggalkan Barisan Nasional? Untuk saya yakin pilihan raya umum ini paling lewat pun bulan 6. Bulan 6, bulan 4, 5, 6, 3 bulan. Dulu saya dalam USNO saya tunggu 19 tahun. Takkan saya tidak boleh tunggu 3 bulan. 19 tahun barulah parti yang kita lawan pemerintah. Itu pun menumpang parti Semenanjung, parti UMNO. Jadi kalau orang USNO boleh menumpang UMNO dan perahu itu nampaknya sudah bocor, maka orang-orang USNO, orang-orang yang sayang ke negeri Sabah, kita sama-samalah pindah ke parti Pakatan Rakyat. Jadi tuan-tuan, saya sedang menulis buku dan sudah siap. Sekarang ini buku itu saya tidak boleh tutup. Buku sudah orang print, tapi saya tidak tahu apa saya mau tutup, apa penutupnya. Saya sudah bingung, Datuk. Saya terlampau banyak bercakap dengan orang, akhirnya saya sendiri sampai ke satu peringkat. Saya tidak tahu bagaimana saya mau cakap lagi dengan rakyat Sabah. Sebab orang kata, sampai masanya orang tidak lagi makan isu, dia makan duit. Isu orang tidak peduli. Tapi saya beritahu tuan-tuan cerita di Bandar Tun Razak baru-baru ini dan keluar di Facebook oleh orang UMNO sendiri. Jadi waktu dia terima 500, dia YB itu yang beri 500 itu salam dia. Dia ada akad ya, macam akad kawin. Jadi pakcik mestilah berjanji untuk menyokong dan mengundi Barisan Nasional. Jadi itu pakcik bilang, ayolah Barisan Nasional. Dia salam, dia ambil 500. Dia pusing. Datuk tu masih dengar, 64 tahun sudah umur saya. Barulah saya dapat 500 dari kerajaan. Kalau bukan Anwar Ibrahim dan pembangkang yang kuat, mampus sampai mati saya tidak dapat. Jadi dia bukan dia cakap hidup dia berdiri sana, hidup Pakatan Rakyat, dia cakap di depan semua orang. Ini semangat orang umur 64 tahun. Bukan umur yang muda-muda. Jadi saya, bila saya buka media-media sosial, saya tidak risau dengan anak-anak muda yang di bawah 40 tahun. Yang saya risau ini tuan-tuan yang seumur dengan saya, yang 52. Saya 52 baru dan nampak 62. Saya putih semua. Saya pun tiba-tiba putih 3 bulan. Saya pun tidak tahu kenapa. Jadi saya punya kerisauan bagaimana strategi BN untuk hancurkan kita nanti. Di Kuala Lumpur, tuan-tuan, saya kasih tahu kamu, kompom, ini ayat Haji Jabarkan, kompom Barisan Nasional akan kalah. Tapi di mana kita tengok, di mana kita mau taruh muka kita, orang Bajau, orang Iranon, orang Dusun,
kita pecah-pecah dalam STA lah, dalam SPF lah, dalam SAPP lah. Akhirnya yang Pakatan Rakyat menang sini hanya 5 kursi Cina. Bagaimana kita mau jumpa Anwar Ibrahim nanti, Datuk? Macam mana janji kau dulu ini pasal tanah, ini kampung dusun. Dia akan jawab, mana ada dusun menang kursi. Jadi ini Bajau pun, Datuk, dia bilang macam mana ini jawatan apa ini? Kau bilang janji mau kasih 1 bilion bikin ini serikat minyak untuk dibimbing oleh Petronas. Dia bilang mana ada Bajau menang kursi. Jadi kalau dia kasih sama Cina, apa kita mau cakap? Kalau 5 kursi Cina itu sajalah yang kasih menang. Karena 5 kursi di Sabah dan mungkin 9 di Sarawak, itulah Pakatan Rakyat pemerintah Malaysia. 9 campur 5, 14 kursi itu Pakatan Rakyat memerintah di Semenanjung. Bajau dusun Murut Rumus 1 kursi pun tidak dapat karena kita kejar duit. Di mana kita mau taruh muka? Jadi tuan-tuan, kita pok lah ini kali, betul-betul kita pok. Last pok sudah ini, jangan lagi pok silap. Biar kamu tua lah ini 3 bulan macam saya. Yang penting negeri kita selamat, anak cucu kita selamat, dan kita mati besok pun kita mati sebagai pejuang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.